Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 516. Uluk nanain mai ita hamutuk bá rona Na'i Maromak nia futar liafuan. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten fali ba boot saserdote sira nian no ema povu nian hodi ko'alia ho ai-knanoik nune'e: Reinu lalehan nian hanesan liurai ida ne'ebé halo festa ida ba nia oan nia kazamentu. Nia haruka atan sira bá bolu ema sira ne'ebé simu ona konvite. Maibé sira lakohi mosu bá. Nia haruka atan seluk ho lia hirak-ne'e: Imi bá dehan ba sira ne'ebé simu ona konvite: Hahán tau ona iha meza. Ha'u oho tiha ona karau no balada bokur. Buat hotu prontu ona. Mai ona han. Maibé hanesan lia la kona sira. Balu bá tiha haree to'os. Seluk bá halo nia kontratu. Sira seluk kaer liurai nia atan sira hodi halo aat ba sira, oho sira. Liurai hirus tebetebes, haruka nia soldadu sira atu halakon ema liman-mean sira-ne'e, hodi sunu tiha sira-nia sidade. Nia dehan ba atan sira: Hahán prontu ona. Maibé ema ne'ebé simu ona konvite la soin mai ha'u. Ne'e duni, imi bá dalan sira-ne'e hotu, ema hotu ne'ebé imi hetan, imi konvida mai atu han. Atan sira bá iha dalan, sira halibur ema hotu ne'ebé sira hetan, di'ak e aat. Fatin ne'ebé sira halibur atu han bá, naresin tiha. Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i Ita. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Na'i Maromak konvida ita atu hola parte iha ninia festa domin nian. Na'i Maromak nia futar liafuan hafanun fali ita ida-idak. Nia ko'alia mai ita ho ai-knanoik, no ita buka atu komprende didi'ak kona-ba ai-knanoik ida-ne'e. Se Na'i Maromak konvida ita ho domin tomak atu hola fatin iha nia festa, ida-ne'e katak sá? Ha'u bele husu ba ita-boot sira, ita simu konvite kualkér festa, aniversáriu nian, kazamentu nian, ou festa seluk tan, ita bá ho preparasaun ida ke di'ak, ita hatais furak, ita-nia oin sai furak liután, ita bele dehan, ida-ne'e katak ha'u atu bá festa. Maibé festa ida ne'ebé Nai Maromak konvida ne'e mak ida ne'ebé? Nai Maromak mós konvida ita atu hola fatin iha ninia meza, meza Eukaristia. Hola fatin iha ninia dalan, iha ninia reinu lalehan. Ita-nia hadomi ba Maromak ne'e la'ós obrigasaun, maibé gratidaun. Ita simu grátis, ita mós hatene atu fó grátis. Ita tama iha festa laran? Ita sente katak Nai Maromak bolu ita selebra festa domin ne'e? Ha'u konvida ita-boot sira haklean uitoan reflesaun ida-ne'e. Festa ne'ebé Nai Maromak prepara mak festa domin nian. Ita hadomi Maromak tanba Nai Maromak hadomi ita ba dahuluk. No ninia domin rohan-laek. Nai Maromak hadomi ita, no ida ne'ebé folin boot liu mak ita ema nia moris. Ita-boot sei moris, ha'u ata mós sei moris. Ita moris hela. No se ita moris loroloron, ita hala'o ita-nia festa, tanba festa domin ida-ne'e mak Nai Maromak fó atu ita koko ba beibeik. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ho liafuan Nai Maromak nian ne'ebé konvida ita atu selebra hamutuk ho Nia iha festa domin nian, ita hatene atu haka'as an hodi hatán ba domin ne'e. Ita simu konvite atu ita hatais foun ba beibeik hodi tama ba festa. Hatais foun ida-ne'e mak ita-nia an rasik. Ita-nia entrega an. Hatais foun ne'e katak ita buka atu konfesa ba Maromak atu Nia hamoos ita-nia an hosi salan tomak. Nune'e ho hatais foun ita tama ba ninia festa. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u hein katak ita-boot sira bele komprende didi'ak ho reflesaun ida-ne'e. Se ita hatene oinsá Nai Maromak eduka ita ho ninia liafuan rasik, nesa loroloron ita halo festa ho Nai Maromak. Hakmatek ba, iha ita-boot sira-nia orasaun, husu ba an rasik: Nai Maromak, ha'u mak ne'e, hakarak selebra festa ho Ita-Boot. Se ita hakarak atu tama ba nia reinu lalehan, ita tenke prepara ita-nia an didi'ak. Ita bá ho hatais foun, ita bá ho hatais ida ne'ebé furak ba nafatin. Hein katak, semana ida-ne'e, ita-boot sira, ha'u ata, ita hotu-hotu, simu bensaun Nai nian. Nune'e, ita hakat ba Nai Maromak ninia altár santu, ita tama ba ninia reinu lalehan, ita selebra hamutuk ninia festa domin nian. Abensoada semana. Nai Maromak horik nafatin iha ita-nia moris loroloron nian.